26 Asrambari constituency West Tokchaya BC Nalia Kamini 4 number ward ni tike HIRAN DEBBARMA Chubachuk Laikha West Champashora BC Tei West Tokchaya BC ni TIPRA MOTHA ni Adong song Thangwi manjakha Chubai district president borom gonang Rajesh DEBBARMA Chubai district working president borom gonang Tritit DEBBARMA block vice president borom gonang Subal Singh DEBBARMA West Champashora BC ni chairman borom gonang Rajesh DEBBARMA vice chairman Manav DEBBARMA West Tokchaya BC ni chairman borom gonang Taposh DEBBARMA tei kubuni Adong song Ilano sini media takukno belakan hambai kini singo nalia kami wo singo posim Tokchaya edisi village kelayo sini takuk HIRAN DEBBARMA sing salkija sekang no khenaka bo dalai khino Chuba sunangi tong hinai bolongo thangtani wo bini mokolo bufang nangma bai bo tabuk aji mayang tong kunuknani bo rang krei bini mokolno abo hai khnawi singtini বিশেষ বেচিন পশ্চিম চাম্পাছরা এডিসি ভিলেজ বাই অরনি চিনি পশ্চিম তকচায়া মিলি সুঙর কোন কিসা চিনি যে চুক্তি সুবালাইনান ফাইজাক সুঙর তিনি চিনি খুয়াই পলিটিক্যাল ডিস্ট্রিক্ট ni ওয়ার্কিং প্রেসিডেন্ট চিনি তাকু তিথিত দङ চিনি 26 Asrambari ব্লক কমিটি ni TIPRA MOTHAनि ভাইস প্রেসিডেন্ট Subal Singh DEBBARMA চিনি পশ্চিম চাম্পাছরানি চেয়ারম্যান তাকু রাজেশ ভাইস চেয়ারম্যান মানব tei posim Tokchayani sini chairman takuk Taposh no khobui sini aro o chung posim Champashora tei o posim Naliani susini tongo mothani bororok engkai chung tini omono chini bubagrani je chini thani jotoni thani kok ksarmung jekhane chini bororok chuba sunang tongo a jagaono chung chini je chukti chubanan bangi bosono kok ksar tongo abongka bini kaisa sungno asuk hamjakmani bo sungno hamjakmani bagai tongma asuk sal kolongmaromui aboni kisisa mari hisabe sung tini sini posim Champashora tei posim Tokchaya nengai takuk sini HIRAN DEBBARMA bono sung kisa chuba phaika engkai abon bangai joto bororokno sung koboknai omo hai chuba sunang tongnai bororokno tei bo tongma khna hoito atirok thangui chuba laina nungthung bisheshbhabe chini mo kaisa bubagra chini do phano tidulnani chapnani phaitaniyo chini ya hamjakmung no joton kotor hamjakmung bisingtino jeng do phao thancha thupchangi manai tini amo haike hamjakmung ba lekhe jeng chini do phao piring porai porai tongmani hamjakmung bai abo bebak kamanai ke bubagra bon nai joton hamjakmung dilai jeng tongnani engkai obono jeng tini asuk kok kolok saya tini jeng bono Chubai mangka bina mokol kunuk tanibo जों बाहायके सुबायमान आबनो जों नायलायनाय जाते बो बिना मकल हामियां तंगमानि बो हामथुं आजिउइ जानानि बो तैसा सेबमानथुं जाते तामिनाय बो आगिन हायकेन थाङै बिभिन्न जागायाव थाङै याकनै सामुं खायनानि बुफां फालिसा जावहिन सावा फालिसा जावहिन साव आबरक बो तैसा फालि जावै आजिनानि सेबमानथुं नै जों किसा साइटक नायलायनाय बनो बाहायके बिनि मकल नुकमान आसुनो हामबा hai hambai chini media person sono sung tini oro chini West Champashora tei West Tokchaya eba nalia sung tini taku HIRAN no sung suasu phaimaka sung phaima karon khabono chini bobagra dagi mani bisingtei chini bobagra sauje para ba kamagami dara sugya masaya manungya ba haya saya aborno norok nai subasu khladi ba dara ration card kre borno ration card khlaidi abaharo dagi ma tonga bisingtei sung tini chini bobagra suna suju khaima bisingtei sung tini bobagra dagi mungbai sung tini bono kihisa marum dal thok pias soyabin abaharo sung bono kihisa subasu lalema sung tini jotono singora je tini footage sung je numani jotono paljona kisemisa rangoi sung bono so khlaima